Hello guys, nabonun nilhah pha. Tunia nangho koma chomkhat ga houlim in katin. Thupi vang, thupi behseh lou hin hijongle, thupi behseh poi katin, thupi mama jeng hin na. Tuchung, tuni chun Motbung Kangpokpi langa khun Meitei te hin, ipi ham, amaho langa khu lut go hi ve, amaho hin chamna um tai ahilou le, sui kikai tan chi, nop nop na chi thei ta, free movement hi tauve tia hi, amaho hi kijot go hi ven tia hi, Motbung langa nupi ho khu kikou khom khom un, ichan thilsoh ham vang kihe tapon hijongle. Chu thu a chu neocha khat ka houlim nom ahi na. Chu hi ka ga sei nom chu ahile, iti ti ham, koimacha gotna thu seigo kahi poi na. La ka ga sei nom chu ahile. Laiya sui ana kai ho jeh a hi, abu, ima jouse hi, eiho i movement pau hi boi gam hita na, so i gel a la pona um in. Ajeh chu Meitei ten tha chimit dinga iti uva eihon ga kihou champi, ahilou le keihon chamna ka dei tauve, keiho gal ka dei tapouve tia hi, chamna sem loi loi jong i ga um jeh uvin tu hin ima khu hi boi hita in na. Tua hi athi ho hi, mohseh a thi hitai kiti le kijou talou ding hin na, ajeh chu gam le nam a dinga amaho thi uvin hijongle, tua athi dan hi bol le, angol jeh uva thi hi ti loi jong tamtah nom ding, koimacha na seidoh nom lou ding hi uvin na. Chu hi i gel toh chet a le, lunghan han um in, pohnat na um in, na social media a chu thu chu i ga ha sei ding chu melse in, eiho hi ima khu ti di dan tan din, tua hi Meitei ho hung lut pan pan go tauvin, na sopi na sanggam athatna, tua hi amaho toh chen khom di hi na nop mong mong uvem na, na ki-oi mong mong, na chen ngam mong mong na diu em chi, na hin hilchen un lang, ajeh chu i sopi sanggam in uicha ahilou le athatna i that uva, hitobang mi ho toh i nung chen khom kit diu chu kei vang chu dat jong ka dat thei tapon, ajeh chu amaho toh i chen khom kit uva jong ipi chamna hi um deh deh lou ding hin, i kah uva hi boina hi um um jeng ding hin, ijeh tiu le i thi be be nalai ding hin, chu i thi be le be lou na dinga hi, tua hi ima khu hi hoitah kisem tup ngai ten, hoitah, koi koi hijongle hoiten pang khom u tiuvin, lamkai lang hong lunggel them u tiuvin, lamkai hong hi, henge khatvei le lamkai chu abol khel ding mong ahin, khatvei le abol kha ding mong ahin, lamkai kiti aha aha jeng ahin, ahijongle lamkai te ten mipi ten itobang voice anei ham, mipi ten itobang lungthim nei ham chi het ngai in, chuban le mipi hon jong lamkai pa hin apha ding thil asei a le jui ji ngai ahin na. Hiche mipi bei a lamkai hi thei lou, lamkai bei a mipi kium thei lou, hiche chun kidop dan hi, mipi hihen lang, lamkai jong kidop dan hi kibang le le a hung kidop to teng le, lampi jouse hung che jang ding hin tin, tuni ka ga sei nom chu imacha dang hi poi, Meitei ho, tuni Kangpokpi langa lut go uvin, alut go nu se, amaho nupi hon duty apo pan tauvin, nupi ho duty po ichan gei ham vang tua ho boi mo boi, boi boi nalai mai thei, boi boi lou mai thei. Hichu amaho khun mi southamna chu lampi hing palkeh got te hin na, hi hung pouvin te, hijongle kiven kalpa, hung uva le ipi dinga kimo vet ding ham na. Ani hal leng jen a kibo tupi ding jeng in. Mi chu Meitei chogap ho ipi dinga kinoise sah ding ham na. Meitei chogap chu hung lut hat na le, hung lut na le, boi bol le kichai jeng hi. Ajeh chu kichamna tahtah um nai pon. Amaho chamna um tai tia hung va lut, amaho vangse jeng in na hung lut kha uva, kisuhkhah le amaho vangse jeng in. Mua chu thu chu neo khat ga sei tu kom in, video ga sem e tia hi kahung sem ahin, hichun chan chu hin tin ka video sem nong, mi thu thei them lou akihi in, dei bangin thu akisei doh thei pon. Jongle nahon alah dan na thip diuvin kahin tem ve. Ajong tunia video ka ga bol doh thei chu chan chu tan tin, nabonun damsel taute guys.